Ағбарирға, ағбара, быть лохматым, косматым, быть взъерошенным, о волосах. Ағбарып парған састығ, лохматый, со взъерошенными волосами. Ағбах, лохматый, мохнатый. Ағбах пас, лохматая голова. Ағбах пӧрік, мохнатая шапка. Пышный, ветвистый, раскидистый. Ағбах ағас, дерево с пышной листвой. Ағбах хазың, ветвистая берёза. Ағзыйарға, ағзый, расходиться, раздвинуться в стороны, по швам, на стыке чего-либо. Тон хабырғазы ағзый парған чир. Боковой шов шубы разошёлся. Ағзыр, редкий, неплотный, арам. Ағзыр илгек, редкое сито. Ағзыр товар, неплотная ткань. Ағзыр тігерге, шить крупными редкими стежками. Небрежный, неряшливый. Пуҷар. Салбыр. Ағзыр тутыстығ кізі, неряшливый человек. Редко, неплотно. Ағзыр палғирға, вязать неплотно, небрежно, неряшливо. Ағзыр тудынарға, делать, выполнять что-либо небрежно. Ағылланарға, ағыллан, то же, что ағахтанарға. Ағынных, то же, что аңных. Ағызарға, ағыс. Наливать, набирать, пускать жидкость. Бензин ағызарға, набирать бензин. Краннаң суғ ағызарға, наливать воду из-под крана. Наңмыр суу ағызарға, набирать дождевой воды. Хыраа суғ ағызарға, пускать воду на пашню. Пускать по течению, сплавлять что-либо. Ағас ағызарға, сплавлять лес. Кимені суғ ағыс парыбысхан, лодку унесло течением реки. Ағызығ, ағызи. От ағызарға, наливание. Ағыл, ум, рассудок. Сағыс. Ағылы асхынах, ума у него мало. Ағылы чох, безумный, безрассудный. Ағылдаң азарға, терять рассудок. Переносно терять голову. Ағылың аспазын, не будь безрассудным. Ағылдаң сыхпинча, из ума не идёт. Ағылың аспазын, изің сыхпазын, пожелание. Да пусть не покидает тебя твой разум, да пусть будет крепкий твой ум. Ағылын тартпаан кізее алзалар, айымдох пӱтсін ағас хомдым. Если выдадут замуж за человека, которому душа не лежит, то лучше я умру. Ағыл, то же, что атпах. Ағылнаң тынарға, дышать жабрами, о рыбе. Ағыл, третье значение. Зазубринка на крючке. Хармах ағылы, зазубринка на удочке. Ағыларға, ағыл. Приносить кого-либо, что-либо. Ағыл пирерге, принести кому-либо. Ағыл саларға, отнести. Суғ ағыларға, принести воды. Привозить кого-либо, что-либо. От ағыларға, привезти сено. Приводить, доставлять кого-либо. Нандыра ағыларға, приводить обратно. Сурағға ағыларға, приводить на допрос. Школаа ағыларға, приводить в школу. Хыйал ағыларға, приносить несчастье. Ағылах, уединённый. Ағылах чир, уединённое место. Малочисленный. Ағылах чон. Малочисленный народ. Уединённо. Ағылах чуртирға. Жить уединённо. Редко, иногда. Ағылах тоғазарға. Встречаться редко. Малочисленно, мало. Ахчазы ағылах аның. У него мало денег. Ағылах, второе значение. Просторный. Ағылах чазы. Просторная степь, широкая. Шире. Сравните алғым. Вместительный. Ағылах тура. Вместительный дом. Просторно. Хайдағ мында ағылах. Как здесь просторно. Ағылахсынарға, ағылахсын. Чувствовать одиночество, чувствовать потребность общения с кем-либо. Ағылахсынарға, ағылахсын. Второе значение. Чувствовать простор. Пу турада ағылахсынчам. В этом доме мне просторно. Ағылахтанарға, ағылахтан. Уединяться, чуждаться. Ағылахтанып чуртирға. Жить, уединяясь. Ағылахтанарға, ағылахтан. Второе значение сагайское. Кататься на спине. Смотрите, ағахтанарға. Ағылахха, наречие. Уединённо. Ағылахха чуртирға. Жить уединённо. Без других, наедине. Ағылахха чоохтазып аларға. Поговорить без свидетелей, наедине. Ағылбай. Беловатый, белёсый. Ағылбай пулуттар. Беловатые облака. Ағылдырарға, ағылдыр. Понудительное от ағыларға. Просить, велеть, требовать, принести, привести, доставить кого-либо, что-либо. Пічік ағылдырарға. Просить доставить документы. Письмо.